Mõnede laste jaoks on lugemine kerge ja mõnus. Teiste jaoks aga ebameeldiv. Madli Liisile ei meeldi lugeda. Ei raamatuid, ei ajakirju. Isegi jäätise nimesid mitte. Kuid ühel päeval õnnestub kõik. Kuidas see juhtub, kuuled kohe. Sea ennast mõnusasti kuulama, hinga sügavalt sisse ning pikalt ja põhjalikult välja. Madli Liis ja lugemiskoer. Mulle ei meeldi lugeda. Ei raamatuid, ega ajakirju. Isegi jäätise auto menüüd mitte. Ja eriti ei meeldi mulle valju häälega ette lugeda. Pinguta veel, Madli Liis, ütleb õpetaja. Vahel ma lihtsalt ei saa tähtedest aru. Vahel jäävad sõnad mulle suhu kinni nagu iirise komm. Vahel kihistatakse naerda, kui ma teen lugemisel mõne vea. Ja ma ei saa kunagi õpetajalt kiituseks tähekest. Isegi mitte naeru nägu. Saan hoopis südameid, millel on kirjas pinguta veel. Mul on neid palju. Aga ma tahan tähekest. Tähekesed on headele lugejatele. Tähekesed on neile, kes saavad sõnadest aru ja ütlevad need selgelt välja. Aga ma tean, mille jaoks need veel on. Tähekesed on soovide täitmiseks. Nii et ma soovin päris oma enda tähekest. Soovide täitumine võtab vist natuke aega. Sest ma ei saa tähekest ei esmaspäeval, ega ka teisipäeval. Pinguta veel, ütleb õpetaja mulle kolmapäeval. Neljapäeval loen konna nime valesti. Ta nimi on Andres. Püüan lühema nimega läbi ajada ja ütlen Ants. Aga see ei lähe mitte. Reede pole sugugi parem. Laupäeval viib ema mu raamatu kokku. Tere, Madli Liis, ütleb Preili Pärnapuu. Tema on meie raamatukogu hoidja. Igaks juhuks tuletan talle meelde. Mulle ei meeldi lugeda. Ja ma mäletan küll, ütleb Preili Pärnapuu. Aga täna toimub meil midagi päris erilist. Midagi sellist, mis sulle ehk meeldib. Madli Liis, kas sa tahaksid lugeda koerale? Alguses olen ärevil. Mul lähevad tähed sassi. Sõnad ei kõla õigesti. Aga siis vaatan Pipat. Ja tema vaatab mulle sõbralikult otsa. Ta ei kihista naerda. Tunnen end paremini ja proovin uuesti. Kui olen mitu sõna ära lugenud, jään ühega taas hätta. Pipa ei pane seda pahaks. Ta seab oma suured käpad mulle sülle ja laseb endale pai teha, kuni sõna kokku loen. Sellest ajast peale loeme Pipaga igal laupäeval koos. Tore on lugeda, kui ei karda eksida. Pipa õpetab mulle, et ei pea kiirustama. Lugeda võib rahulikult. Ja tuleb vaid natuke veel pingutada, täpselt nõnda, nagu on kirjas südamekujulisel kleepsul. Ma ei ole veel tähekest saanud, kuid mul jagub kannatust. Nagu Pipal. Varsti on jälle aeg klassi ees ette lugeda. Kuid Pipat ei ole raamatukogus. Preili Pärnapuud ka ei ole. Kas tahaksid teisele koerale lugeda? Küsib uus raamatukogu hoidja. Ei, aitäh. Vastan viisakalt. Ära muretse. Ütleb ema mulle hiljem. Pipal oli täna palju tegemist. Aga mis koolist saab? Küsin ma.
Sa tuled kenasti toime, lausub ema. Lihtsalt kujuta ette, et loed Pipale. Esmaspäeva hommikul olen väga ärevil. Madli Liis, kas sa loeksid järgmisena? Küsib õpetaja. Jaa. Ütlen ma, kuid üsna vaikselt. Esimene lause tuleb päris hästi välja. Siis läheb üks sõna sassi. Ja seejärel veel üks. Kuulen, et keegi hakkab itsitama. Aga ma mõtlen Pipale. Hingan sügavalt sisse ja kujutan ette, et ta on minu kõrval. Ja siis avastan, et olenki kogu jutu ette lugenud. Vaatan õpetajale otsa ja ta naeratab tunnustavalt. Ma sain hakkama. Ma saingi tähekese. Laupäeval lähen ma taas raamatukokku. Prilli Pärnamu on tagasi. Ma sain tähekese, ütlen talle. Ma tahaksin seda Pipale anda. Tubli tüdruk Madli Liis, ütleb Prilli Pärnamu. Usun, et Pipal on sulle ka üllatus. Madli Liis, kas sa tahaksid lugeda Pipale ja tema kutsikatele? Jaa, ütlen ma kõvasti ja selgelt. Miski pole raske, kui leidub õige abiline, kes sind toetada oskab. Lugemiskoerad on väga head kuulajad. Neil pole sulle kõrgeid ootusi ja nad pole kärsitud. Neile soovib igat moodi lugemine. Lugemiskoerale meeldib kuulata sinu häält. Kui ise kärsituks muutud, saad loomale vahepeal pai teha ja siis edasi lugeda. Kui sulle tundub, et sulle meeldiks just koerale ettelugemist proovida, palu oma emal või isal lugemiskoerte kohta uurida. Lugemiskoerte kohta saab infot kõikidest suurematest raamatukogudest. Samuti on olemas veebileht lugemiskoer.ee. Põnevaid seiklusi lugema õppimisel.